To mo wngkha kaham khe khorang da pa kaham khe. Mo wngkha obo sorok hwnkhe yango hwnkhe kaisa family tongo. Ang mo sorokno khaio hinwi khwnawi mo ang lockdown o mo sorokno kisa phuari musu jora twi tan rimani. Borok obono ang ego SDO no saka mo sorokno khairidi khairidi hinwi. Hwnkhe SDO mo bongni wngkha hoite sorok khairika. Hwnkhe phan hoite sorok khairika, sorok khairima tamo kha, aro kisu area ni borok Nathapura peret rok tamo kha borok oro malik no dos riwi yang jaga riya, jaga riya, jaga riya hinwi yang sebwi o family no sebwi kokoi khairio. Kokoi khai borok khairika. Hingkai road kaisa emon ekta jinis, aboni technical matter tongo. Road sida khaikha hingke safety. Hingke road o kebo bike accident wngkha hingkai a road ni side o, a road ni side o, yang phaidi, a road ni side o je 6 theke 7 foot eko jaga tongna nango. Borok accident wngbo aro bachinani. Hingke road direct kinaro kwlai, tola kwlai thangkhe a borok thwiphano thangmano accident wngwi. Hingke abono ayang kinaro tikisa jaga extra tongna nango. Tei 6 feet, 7 feet. Abo hai hinwi no obono ang sida khai lama tanwi rimani. Hingke tabuk oroni koyekjon batpari borok rok tam khaikha.